Hayi, ufisa mo. Usapita, ufuna mfoza ngakutshela katheni ukuthi kuze usisapita. Sithe kuwe. Bengathi nyamatana. Sithi nyamatana awushanga kuphela. Kuhle mfundisi siyabonga mfundisi. Nayo ngiphuma ngekhaya, ngihamba ngimemethela nje labazalwane ukuthi inkosi ivumile. Kusasa sizawudibana esikoleni ka-10 o'clock. Sikhona i-Kingdom of Holiness. Siyathandaza uNkulunkulu abasika abantu ngokuphefumula inkabi yakho. Amen mfundisi. Angushiye mfundisi. Ora nje mfundisi ngoba nisethembeke nebafundisi bakhona nyandawo yathi ngihlole uhamba kanjani ngisaphila awu ngana base siyohlola kajamngani wami ngiyakwathi wona uthanzi kuyale nkonzeni balesifundweni man awu kahle ngelilaka ejwabu lesilungu Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Yes, man. Sangibalekile nje manje. Atinaduma ukuthi angathikhanza umfunga wami man. Impela phela. Phela nami ngivotha kwezami. Yini ngavele nje ngimconze lo mjini. Sengiyabaleka nje nenyalo sifuna ngihlale emahlathini. Ngokuqabanga nje nyalo. Ngimi lo. Halo njiyanye. Halo.
Iyobanjwa Nguleshone Nayo njalo ngaboLesithathu nasekubumbene insimbi yesiphohlongo nzambama. Iphindze iphindwe ngemasonto nasekubumbene insimbi yesihlanu sihambaba uze ungaphuthelwa. Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Hallelujah bazalwane. Hallelujah bazalwane. Ngithandiwe nasemazulwini. Amen. Nasenathandwa nasedilini. Hallelujah. Ngoba singumthimba waKristu. Amen. Ngicela mangena songa siqale lo worshiping song bese siyathandaza egameni leNkosi singakafunzi livi kafishane. Amen. Hallelujah. Amen. Mtsimina wena uthatha nami uthatha abazalwane bami le masonto la ngihle khona ngihleleke ngenxa yakho Asasithathe phasi sifunze livi. Takusizakhuluma lalela ngeke ngitshele ngokuthi ngihlale phasi bazalwane bami Asikale phasi siyayikhulumisa. lalela ngithi mina kuwe uma uphele la bandle lami hamba nabazalwane bami Iyobanjwa Nguleshone Nayo njalo ngaboLesithathu nasekubumbene insimbi yesiphohlongo nzambama. ukuthi
ukuthuma kwabo. Iphindze iphindve ngemasonto nasekubumbene insimbi yesihlanu zisihamba uze ungaphuthelwa. Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Singahamba kwexesha loyivutha. Siqhubeke nabazalwane nebandla bamkhokhele. No, ungahlala phansi komkhulu nenkonzo kude kubonakele. Bandla. Ngiva ngiyatfuka ngiyamangala kuyahela. Umyeni wami ngibita ngakho konke. Mina ngashada ngomfati ngashiya bakithi. Le nto leya njengoba le nkosi lisho sithi ngiyawushiya bakithi ngihambe ngiyowenza. Angikhoni hlala. Angikhoni. Thabiso. Asaba. Ngiyafana fakho imvoza yami. Umyeni wami ngimvuka ngimele kanje. Angikhoni hlala. Thabiso. Asaba. Ngikhokhele. Asaba Thabiso saba. Ngeke uzuhlale la. Bathume baba kanje. Angikhoni. Nami ngifuna ngeke. Asaba. Hayi ukuthi mhlawumbe angihloniphi. Ningasala la nawe ufundise uhluphe kakhulu. Awungezona nawo sofana nala. Hawu Thabiso. Right lisondoleni. Ubaba yini? Uvelela yini? Uyatshela bami. Wayini? Ngidinathele. Lemfundisi nekukholwa konke. Umfundisi selele sonke nansi babathethe bazalwane bami bathethe bamuca yonke into. Manje sobona singcono inathi. Kude umuntu angihlukubetha ngasengidinathele. Baphindze bakwephuka. Basi soya natha wena. Kunjani? Angiboni imvuyo khulina. Lena. Mani. Abantu khiphela stress sana. Man. Angiza. Bakwendelanga linye yaqala kwendeka sonke sisethulile. Sishaqekile. So decide wena kuyonatha. Sesibovela ukwenza. Tshela bami nje ngibona kutangisitha ngikhiphela stress. Lalela lana ke tsunami. Yabona ke lokhu tshela kwakho. Angeke ngizanikuve. Mina ngidecide kuphuma nawe sombeni ngihambe ngomyeni. Wangishada ekuhluphekeni nala kukuhle khona nala kukubi khona noma ngase kube njani. Ngiyawuhlala ngilaceleni kwakho. Sobona uzongcono ubeke etshwala eceleni kwakho. Ngiyaxolisa manje. Hayi. Angithe. Cansula namfundisi nayinjana ngisuka ngiyayimema emva kokuthatha ibandla lami lonke. Awuve nje inja umfundisi. Akusahambelani. Kahle difundise kusithi ungayishiyi indzawo yakho. Kungenteka konke lokwendekako la. Nalamangweni bakubhayile bakubhonde ngalendlela abafuna ngayo. Ungayishiyi indzawo yakho. Yadi uthi ukusiphi isihlalo. Lokho nje kwetshwala baba ngiyaxolisa ngakho. Asome kancane tsunami. Asesihambe seyendliso yolala ngibona ungathi une stress lesiningi. Njani Nguleshone? Awusaphila siselizabeth njani wenteke unafika enkonzweni. Nesolo ngufuna sisi. Hawu. Impela ngayentela ngitholakele. Tholakele? Ngisho tholakele wakho mina. Wendani? Ungikhanza lapha engadzeni yami ngibhizi ngiyalolungisa lapha etimbalini. Kuqhamuke lo mnye kwemfanyana ngikwathi sikwakuphi lo kwemfana. Umfana bani uhagana embi kwami. Nansi ngibona ngithola into yekubashaya. Bese bahambile. Bese bahambile kufika nje sebavele sebashona. Kumnci nawo bashona. Yibone. Kanti mbuvelelwa yini? Ngiyakutshela sisemkhuthe lo mfana namhlalise phansi utakugilela tika. Yathi ngempela unginiketa inkinga manje ungikhondisana kabi phela masakenda nje. Ngiyakutshela takuhlazana kumfundisi. Naloko kuthi phela kuba ngazi usike wena mntalisho uthi awumkhulumisi lo mfana masakenda nje. Phela vele tiba lapha.
Thina siboka wena nje sithi imfundiso yakho sisi. Kanti cha ke phela mina ngiyamfundzisa umntwana nakangakakwendile lenkushito. Akusho ukuthi ngimthumile kusentele la kwendawo. Umhlalise phansi umdonse ngendlebe. Maye ngiyabonga ngosiyami. Ngoba utagilela tika ngeke asicede isikole lendlala yentanga nje. Hayi ngidawukhuluma naye. Angathi sekufuna sale ngimiyisa na counseling ngoba ngathi unenkinga. Kunjani sithole sami? Ngiyaphila njani? Ngiphasi mana wathi. Kwenze njani? Awathi ngosiyami yathi ngive nje ngikhumbula wena ngoshiya ngashiya tonke indodami endlini. Sompeni bangicanisule ngalenye indlela. Hawu, benzeni manje mfundisi? Awathi. Ngenye ilanga imini nje ngiyamema ke nginkonzo kumema lo mnye umfundisi. Afike umfundisi uthatha abazalwane bami. Bonke. Umfundisi noma mhlawumbe labo bafundisi laba vela leyigebengu zabafundisi. Angikholwa ukuthi kuthiwa yini lento le. Manje kukuphi kusontela khona le Nani urente isikolo ngala. Awathi nje. Ayi but asiyeke lento le dalo hami. Osho. Ngicabangela ini? noma ngayo. Umthanda mbaba. Ngiphathena ngosona. Ngiyadukisa no ngobukja nakujashilelwa ngoba awusothi nami ngijabulile. So where is that? Ngingathola ngisinqanda amathonjana. Ahanje ngumfati, anyata ukudivorce nami. Kasi ngithemba ukuthi ngithole wena konke kuhamba kahle. Ngihamba Long ezinzima ngiphathayo. ngizophathela. Ngathi ngichaza kwana sothi uthi. Inkosi yami. Kuyazwakala sona sami shona. Akathi ngijabulane kwani. Awusivashela nini? Kodwa ngimenye lo sana. Nabo futhi. Afre. Shothi ngihambe nawe. Sasa Noma mfazi lapha Deboness. Jadi nginyanya nina kubuthabo pizza nginyanya kubopizza. Ukunyanya ngathi. Angathi inyama yokukhasa ngasococo. Ukula ngetulu. Niyazi ngikhonza kanjani? Wena. Sawubona. Ukhetha ngilenzela shona. Wena kudayindlela ngizanza. Dokanzela mina. Mina indaba sesonela njani? I feel so good, I belong to Jesus. I feel so good, I belong to you. I feel so good, Papa. I feel so good, Mama. Hallelujah, oh Lord, amen. I will not ukiano Jesu. I will not ukabanayena. I will not unani. Hallelujah, oh Lord, amen.
Jesu ziphi intombi zikuyena yena ziphi intombi haleluya oh Lord amen ziphi insizwa zikuyena uJesu ziphi insizwa zikuyena yena ziphi insizwa haleluya oh Lord amen ay kumnandi ay kumnandi ay kumnandi Sunday school ekiyeluches Sunday school yena Sunday school ekiyeluches aibo asap Dikhohlokoko bekiyeluches Dikhohlokoko bekiyela yena Dikhohlokoko bekiyeluches Hallelujah Bapho baba bekiyeluches Bapho baba bekiyena yena Bapho baba bekiyeluches Hallelujah Dikhohlomkhulu bekiyeluches